Anɔŋ adɔŋ. Anɔŋ adɔŋ, ku ya piny wet anɔŋ adɔŋ. Curu ma wara. Hujum ka Lual, hujum ë jɔt. Ayɔŋden kë cien tɔ̈ thar. Thɔn ë wun kënë. Thɔn ë wun. Raan ë kök ku raan cïn ë wur kök, raan ë. Ruthiac, akäm dɔc këdï, kɔc cä ba ya yiëp röt, ruthiac cä ba ya kääc arëët. Adɔŋ lidë ku adɔŋ cudi. Adɔŋ lidë ku adɔŋ cudi, abu nïn liel liel liel. Ana cä ɣööc ë dak ku mɔc ayen. Raan ë dhuk, jël, ku cïn ë yïn ke piɔ̈ɔ̈c, acïn dɛ̈t bï ba la looi man. Aŋot kɔ̈u telephone, bï röt jɔ cuɔɔt ma. Adhiak jɔ bï nyuc, we kɔ̈u telephone, jɔ kɔ̈k lɔ lɔŋ tï. Akɛm gök lɔ, akɛm gök nyuc ciëën den. Ŋany këde duön cï le yic bï ke nyuc. Cak yuël apiny tɛ̈n. Cak yuël duönë. Anyïn, anyïn. Ajï raan thiëc amo, duö ber ya dhuk acï. Cïkë jal, cïkë nyuc. Ajök röŋ ën wek wek kɔɔr dɔm. Kɔc yak duɔk akëm yak. Miɛt rut, ca kɔc dɔm rut. Wei, wiɛr gɔm ke cak kɔc rac ala thïn. Acie ca woi ke nyin. Waka ku wiɛr. Duk ja, duk nyuc piny, wok kamera ini. Nyuc piny. Nyuc piny, wok kamera. Jalkë. Jalkë cuk. Jalkë cuk, kɔc wä. Cï bɛ liu, raan thiëër yɛn cï. Raan thiëër yɛn. Jël tit. Wo ber cɔ dhuk. Yak dhuk jël akuɔth. Ai, ya duɔl. Yan cï wiɛt, ai, luɔl, ya duɔl. Ai, luɔl. Ai, luɔl, nam gol jël kam, kam jël yïr anyai. Ai, kɔn nyuɔŋ nam gol. Ti ber kori yïr. Ti ber kori yïr. Ti la yï kɔr gɔm. Duk bi rac, duk bi jam. Majuk. Iran. Kam bi jam. Ŋaŋ, aŋaŋ, aŋaŋ. Bar, bar. Jël raan ya käm dï luel kɔc ada. Raan ya käm dï. Dotu. Jël dotu. Jël cak dɔm ke kuɔi. Raan ke cak thith. Ŋum dï. Jɔl ŋum dï. Yen jël ke luel kɔc ada. Ee kë lɔ na käm kënë. Ye gal yɔ̈ɔ̈k raan acï lɔ. Ai kur dhuk ciëk. Kuɔl, kuɔl ka dak, ka dak, kuɔl jɔm. Rɔt. Ë cïn wun cï dɔm cïn. Hey, yöŋ de kënë. Kɔc döŋ yom ana këm yo. Ɣɔr cur.